Servus, Leit, ich bin's widder, eicher Läusel. Und euer Papa. Wir wünschen frohe Ostern. Ja. Und wir sind im schönen Kroatien. Also frohe Ostern und liebe Grüße aus dem wunderschönen Kroatien. Und wie ihr sicher seht, hier scheint die Sonne, der Papa flackt stinkend faul in der Liege, saft an Wein. Ja, und? Ja, Burmas, aber gut. Willst du etwa mit mir wieder Boarisch lernen? Ja, freilich. Mir san ja jetzt, ma, jetzt hab ich mein Hut verloren, der Wind. Ich brauch dringend an Strohhut, das sag ich eich. Gut, du kriegst einen Strohhut. Ja, so an richtig schöner Strohhut mag ich haben. Ja, ich mag's jetzt hinter mir haben. Ja, also mir san beim 11. Boarischen Grundgesetz und das lautet, wer Recht hat, zahlt a Maß. Gut, wer Recht hat, zahlt a Maß. Das ist das Wichtigste. Wer Recht hat, zahlt a Maß. Wer Recht hat, zahlt a Maß. Ja, aber wer hat Recht? Ich muss ja jetzt schon sagen, ich stell mich manchmal a bissel blöder an, weil sonst bin ich total pleite, weil ich hab ja ständig Recht. Und wer hat jetzt Recht? Ich? Ja, ich hab Recht. Ich zahl a Maß. Ja, du zahlst a Maß für mich. So endet es immer. Ja, das ist gut so. Ja, ich hab ja nicht so viel Geld. Ja. Darfst du mir mehr Geld geben und nicht so ein knickerter Hund sein? Also weißt was? Ja? Ja, du hast recht. Ich zahl a Maß. Ja. Gut. Also irgendwie dran mir das um, der Papa zahlt immer a Maß. Das war mir schon klar. Ja, also na, wir genießen noch unseren Urlaub, euch noch schöne Osterfeiertag und bis bald, euer Läusel. Und euer Papa, der a Maß zahlt.